burung hantu. Burung hantu ini kelihatannya kalem, tapi punya kemampuan rahasia yang bikin hewan lain auto merinding. Di video Clay lucu ini, kita bahas kenapa burung hantu jadi hewan paling beda dibanding makhluk lain. Burung hantu adalah pemburu malam. Matanya besar, khusus menangkap cahaya saat gelap total. Yang bikin wow, burung hantu bisa memutar kepala hampir penuh tanpa sakit leher sama sekali. Terbangnya super senyap. Bulu burung hantu meredam suara. Mangsa tak sadar sampai terlambat. Bayangin, burung hantu ronda malam, nengok kanan kiri sambil teriak, "Aman, lanjut tidur lagi." Kalau fakta ini bikin kaget, like dan follow biar burung clay misterius lainnya muncul lagi.